Bonjour, bienvenue dans les dossiers Un autre Japon. Ici, nous allons parler camping, bivouac, randonnée et astuces. Si vous aimez les beaux paysages et les connaissances en survie, je vous conseille de regarder. Bon bah, le camp est installé, c'est l'heure de prendre le déjeuner. Aujourd'hui, shabu shabu, c'est du porc en fine lamelle, vous allez voir ça, c'est vraiment bon. C'est avec de la sauce froide sésame. La viande a déjà été cuite, donc ça se mange comme ça avec une salade. Quand il fait 35 degrés comme aujourd'hui, manger frais, on va dire, c'est sympa. Donc un super cadre, très belle forêt. En bas du camp, une rivière qui longe tout mon camp. Ensuite, voilà le camp. Aujourd'hui, tente 2 places, tarpe camouflage, comme d'habitude. Et j'ai pris le minimum, ça va être super sympa. Donc le tarpe, c'est le DD Hammock, c'est connu comme marque, c'est vraiment costaud. Et celui-là il fait 3 mètres sur 3 mètres. Des fois je me dis j'aurais même dû prendre le 4 mètres sur 4 mètres
Et là, j'aurais même pu me faire une tente. Ça, c'est une tente Tomount. Bon, c'est un truc chinois acheté sur Amazon. Mais ça fait vraiment le boulot. J'ai jamais eu de problème avec. Et content, quoi. La chaise, c'est une Lacal. C'est pareil, ça, je l'utilise avec mes bâtons de marche. Donc c'est ultra léger et c'est vraiment pratique et vraiment confortable. Et puis j'ai déjà préparé mes brindilles, mes amadous et mon bois et mon charbon. Ça c'est la scie Boréal 15. Et derrière vous avez la hache Husqvarna, dont j'ai oublié le modèle, mais qui est vraiment très très bien, quoi. Bon bah allez, hein, c'est l'heure de l'apéro. Petite bière japonaise, Kolo Label, Sapporo. Bien fraîche. Kanpai. Bon allez, je commence à préparer le repas. Je me suis monté une petite douche. Voilà, on voit bien que c'est mouillé par terre. Donc je viens juste de me laver. C'était très sympa. Avant de me laver, j'ai fourni l'effort de couper du bois. Donc j'ai fait un mini hérisson, mais vraiment de base, parce que j'ai ce qu'il faut pour allumer le feu. Là j'ai les brindilles, j'en ai d'autres encore. Là j'ai plein de morceaux que je viens de couper pour démarrer le feu. Donc on va commencer. La soirée approche déjà. Il fait moins chaud, c'est vraiment agréable. Il y a un peu moins de moustiques. Bon, ça c'est censé faire fuir les insectes. Plus le feu, plus le Katolisenko qui est ici. Ce soir, je vais me faire des spare ribs coréens, donc épicés, avec du riz et des légumes. Ça va être vraiment bon. Donc l'eau est en train de bouillir. J'attends que la viande prenne. Et puis ensuite, je la mettrai directement dans la poêle avec les légumes. Donc spare rib, légumes et riz. Ça va être excellent. Bon bah j'ai passé une bonne nuit, pas trop chaud, c'était bien. J'ai mis un peu le ventilateur au début, ventilateur de poche, mais je l'ai éteint rapidement. Là je me prends mon petit déjeuner, café, en gazeuse, pain fromage et œufs. Et là, descendant de la montagne et allant dans la rivière qui est là, j'ai vu un serpent mais balèze, quoi. Je sais pas combien il faisait, mais presque 2 mètres j'ai l'impression. Vert. Et j'ai l'impression que là ils vont se mettre dans les trous qu'il y a au bord de la rivière. Et moi j'ai passé un peu de temps assis sur une pierre dans l'eau hier après-midi. Dire qu'il crèche là-dedans. Ça fait tout bizarre, quoi.
Deuxième journée, petite rando dans la forêt en mode léger. Il fait beaucoup moins chaud ici. Bon, il doit faire quand même 29-30, hein, mais ça va, c'est supportable. Sur le camp, bien que ce soit sous les arbres, il y avait un ressenti de plus que 30 degrés. Très humide et énormément de moustiques. Ici pour l'instant j'ai pas été piqué. Donc tout va bien.